ТӀахӀир. А ер дӀатӀахьежа саг, бусалба иман долаш дӀатӀахьежа, ховргдолаш хила веза саг, иштта тӀадувхар, оамал лелар. Хьажал, бусалба сага Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, дӀа ший эскар санна водача хана, юрта чу болхача хана, аьннад Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «Шоай тӀадагӀаш йола говраш хьакийчъелаш, нувр хьанийсъелаш, дурст хьацӀенъелаш, шоай тӀехкара хӀама, икка хӀама хьанийсъелаш, кий Ӏатталлаш, барзкъа хьатӀадувхалаш, наха юкъе, كأنكم شامة في الناس, шоаш дӀатӀадаьлча, иштта хьокхамаш санна хилийталаш наха юкъе, примераш хилалаш наха юкъе». Ӏуйранна воагӀача хана мишта волавелар хьо Пайхамар, рузбане воагӀача хана? Санна нах вӀашагӀкхеташ боландаь, лийча-лийча, чу а баьккхе, мӀара а яьккхе, хоза хьачуяла хӀама тӀехье, хьай хозагӀа долаш дола, дикагӀа долаш дола барзкъа тӀадийхе, цу тайпара кийчвале, наха боагӀаш бӀаргабайначул тӀехьагӀа хоза хетаргдолаш. Но амма бакъда, иштта со вена вац аьнна, соцара эгӀа везаш вац хьо, сона Ӏоттаде везаш вац хьо, со юстара хетта везаш вац хьо. ХӀана аьлча Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم: «رب أشعث أغبر». Хийла тӀалхаш тӀаювхаш, бӀаьдаш вуза, наха наӀарах хьашт ца отташ, юстара кхувсаш лелаш вола цхьа саг хургва шоана, «لو أقسم على الله لأبر قسمه», ну, цо бихка дув дала чакхбоаккхаргболаш. Даьла велий хила тарлу хьона из къаметтале. Цудухьа цӀаккха а Пайхамаро даь васкеташта юкъера васкет да, цхьанне хаьттача хана, мишта хила веза аьлча, цӀаккха а хьай лохагӀа цхьаькха саг ма хеталахь. ЦӀаккха а хьай эсалагӀа цхьаькха саг, хьай лохагӀа цхьаькха саг ма хеталахь. ХӀана аьлча Къуръан чу Дала, эй, нахал дикагӀа хетар, эггара кхерамегӀа дола лазарашта юкъера лазар ма дий из, эггара хьалха хьа дега чу доагӀа лазар дий. Из да из العجب яхар, хьайх вашар. Хьайх хьа вашарца автоматически الاحتقار яхаш дола куц хьадоагӀа хьона, шоллагӀа цох чу вар ца вашар. ШоллагӀвар хьай лохагӀа хетар. Цигача хьачуйоагӀа хьона из الكبر яхаш йола оагӀув, курал яхаш йола оагӀув хьачуйоагӀа хьона. Цу метташка хотталу хьона из хьагӀ яхаш йола оагӀув, цу метташка хотталу хьона, эггара во долаш дола дега лазараш да из. Уж лазараш дӀадоахаш вена болх ба хьа тӀарикъата болх. ХӀана аьлча Пайхамарга наха хаьттача хана иман, ислам, الإحسان фуд? Цох الإحسان оалаш хиннад эггара хьалха. Цул тӀехьа علم الأخلاق яхад цох, علم التزكية оал цох, علم التصوف оал цох. Из фу яхилга да? ДегӀа оамалаш хьатӀаэцар, дог цӀендар во мел йолча оамалах. Эггара хьалха цунна латташ бола болх, цу хӀаман тӀехьа саг тоавар, цу хӀаман тӀехьа саг тоавар да. Цудухьа иштта хилар цун суннат да, иштта хилар цун дезагӀа да. Наха хьо, цудухьа хьай наха юкъера хьакъасташ дола дувхар тӀехьа ма дувгӀа хьога Пайхамаро аьлча, цу чу вагӀаш вола أهل الحل والعقد оал царех. Дунен балха хьаькъал долаш, дина балха хьаькъал долаш, наха накъабоалаш болаш, дин довзаш болаш, эггара хьагуллуш болаш бола, боккхагӀа болаш бола, дикагӀа болаш бола нах бий, Ӏалам нах, дин леладу нах. Царех оал أهل الحل والعقد. Иштта царна тара а волаш, цар леладу дувхар деш, царех хьакъасташ воацаш иштта хила аьннад Пайхамаро. Из дезагӀа дола дакъа да. Но амма бакъда вай хӀара вар, из бусалба хинначул тӀехьагӀа мишта тайпара вале а, из лоархӀаш, цун сий деш наькъа тӀехьа хила дезаш да. Цудухьа Пайхамаро Ӏарбех волаш вола саг везагӀа вац шоана кхыча къамех сагал, йоах. Ӏарбашта шоайла дезагӀа къам мича хийтад? ТӀаккха Къурайш тайпан Ӏарбашта юкъе шоайла дезагӀа тайпа хийтад. Къурайш тайпан юкъера ХӀашим цӀен шийла дезагӀа цӀа хийтад. Цудухьа Пайхамаро йоах, Ӏарбех кхыча къамал везагӀа вац, Даьлах кхерарца мара. Даьлах дукха кхераш вий хьо, везагӀа ва хьо. КӀай вар Ӏаьржачул везагӀа вац шоана Даьлах кхерарца мара. ВӀаьхий вар къечул везагӀа вац шоана Даьлах кхерарца мара. Корта мукъа болаш вола эздий вар везагӀа вац шоана чулатташ лела Даьлах кхераш веце. Вот Даьлах кхерарца да дозал. А Даьлах кхерар фуд? Дала яхаш дола дика хӀама хьа а деш, Дала ма де аьннача воча хӀамах юхаваьнна, дин чу хьо дӀаводаш хилар. ТӀаккха Даьлах дукха.